Hai guys, hai teman-temanku semua, bertemu kembali di Sunbri Tarot. Salam mesra dari saya dan apa khabar semua? Semoga sihat-sihat dan berbahagia selalu ya. Di tema readingan hari ini saya akan membahaskan dia akan hubungi kamu atau tidak. Teman-teman, hari ini kita akan cuba menyimak apakah seseorang yang sedang kamu fikir dan rindukan detik ini akan kembali menghubungi kamu. Baiklah, kita teruskan sahaja kajian reading hari ini yang juga terbuka untuk semua jenis hubungan. Perlu saya ingatkan bahawa bacaan ini mungkin resonate atau tidak sama sekali dengan kamu ya. Berbijaksanalah dalam menyingkapi setiap bacaan. Okey teman-teman, kita mulakan dengan menarik energi si dia. Siapakah dia? Seseorang yang menimbulkan tanda tanya di fikiran kamu, sama ada dia akan kembali menghubungi ataupun tidak. Saya rapikan meja dahulu teman-teman ya. Baiklah, kita cuba lihatkan. Siapakah dia? Seseorang yang menimbulkan tanda tanya di fikiran kamu, sama ada dia akan kembali menghubungi kamu ataupun tidak. Siapakah dia? Seseorang yang sedang kamu fokuskan saat ini. Apakah orang ini akan kembali menghubungi kamu ataupun tidak? Khususnya untuk kamu yang hubungan sedang jeda, sedang diblokir, dan kamu tidak pasti ya sama ada dia akan kembali menghubungi kamu, membuka blokiran dan sebagainya. Wow, di sini ada jangkar teman-teman, anchor ya, yang menunjukkan dengan begitu jelas bahawa hubungan kamu dengan orang ini memang benar-benar sedang stuck ataupun tidak bergerak. Tetapi entah kenapa ya, saya melihatkan seperti perasaan seseorang ini mungkin masih ada untuk kamu. Kerana jangkar ini tidak bergerak teman-teman. Namun indikasikan hubungan kamu yang sedang stuck dengan si dia. Orang ini sebenarnya teman-teman ya, dia pernah setia kepada kamu. Orang ini juga mempunyai prinsip dan dia akan berpegang kepada prinsipnya. Ada ketegasan dirinya sendiri ya, dan dia benar-benar berpegang kepada prinsip dalam kehidupannya. Dan saya merasakan, entah kenapa ya, saya tetap merasakan jangkar ini tidak ke mana-mana. Seperti ada kestabilan. Nah, mungkin beberapa di antara kamu berdiri dengan seseorang yang agak stabil ya, dari segi perasaan dan juga kedudukan keuangannya. Yang pasti orang ini mempunyai prinsip-prinsip yang tertentu dan dia seperti tidak mahu terburu-buru. Kerana orang ini cenderung teman-teman ya, mengambil sebuah hubungan itu atau memikirkan sebuah hubungan ya, hubungan yang berkomitmen, hubungan yang jangka panjang. Nah, ini yang sedang dia renungkan ya. Tidak mahu bermain-main seperti itu. Kita akan lihat lagi ya. Siapakah dia? Seseorang yang menimbulkan tanda tanya di fikiran kamu, sama ada dia akan kembali menghubungi kamu ataupun tidak. Wow. Beberapa di antara dia adalah seorang yang sangat berpengaruh ya. Mungkin daripada segi fizikalnya, orang ini sangat berbadan besar ya. Mungkin tidak semua. Dia juga merupakan seorang yang sangat posesif, keras kepala. Orang ini orang yang sangat berpengaruh, mungkin mempunyai perusahaannya sendiri. Egonya juga teman-teman ya, agak luar biasa, mempunyai kedegilan. Tetapi orang ini merupakan seorang sosok yang sangat melindungi. Jikalau dia menyayangi kamu, apatah lagi apabila bersebelahan dengan jangkar ini ya, orang ini seperti ingin memproteksi kamu, seperti menjadi bidadari ataupun malaikat kamu yang melindungi kamu. Tetapi ego, rasa cemburu, rasa posesifnya begitu besar sekali. Orang ini bercita-cita tinggi. Nah, seperti saya sebutkan tadi ya, mungkin mempunyai perniagaannya sendiri, bercita-cita besar. Dia sangat mementingkan jabatan, kedudukannya di mata orang lain ya, sangat mementingkan kedudukan sosial dan kedudukan keuangan si dia. Mempunyai kedegilan, kadang-kalanya sedikit panas baran orang ini ya, tetapi walaupun dia berbadan besar, ada kalanya saya merasakan orang ini agak penakut dan dipenuhi dengan rasa kasih sayang. Ya, berbadan besar tidak semestinya dia berani teman-teman. Ada kalanya dia mungkin ya, beberapa di antara dia mungkin takut akan diri kamu. Dan dia mempunyai jiwa yang sangat penyayang ya, jiwa yang sangat suka untuk memproteksi kamu, melindungi kamu seperti itu ya. Kita akan lihat lagi.
Siapakah dia? Seseorang yang menimbulkan tanda tanya di pikiran kamu sama ada dia akan kembali menghubungi kamu ataupun tidak. Wow, di sini ada cinta yang melilit ya. Beberapa di antara dia pernah berbohong atau sering berbohong dengan kamu atas alasan-alasan supaya kamu tidak benar-benar mengetahui ya siapakah dirinya sebenarnya. Mungkin dia menyembunyikan tentang latar belakang keluarganya, kedudukan keuangannya. Beberapa di antara dia ini bersikap agak licik untuk mengetes kamu agar dia dapat mengetahui ya siapakah diri kamu sebenarnya. Jikalau dia berkedudukan yang agak kukuh dari segi keuangan juga tidak akan diceritakan. Jikalau dia pas-pasan saja juga tidak akan diceritakan. Banyak yang dibohongi di sini dan ditutupi daripada kamu atas alasan-alasan untuk mengetes ataupun untuk menempatkan dirinya di hati kamu. Mungkin ya untuk selama-lamanya, cinta yang melilit agar kamu tidak melupakan dia. Nah, orang ini mempunyai alasan-alasan yang tertentu. Jikalau hubungan ini tidak memungkinkan, sekurang-kurangnya dia tidak mahu kehilangan rasa cinta perhatian yang kamu berikan kepada si dia. Maka dia cenderung berbohong, cenderung menutupi segala sesuatu, tetapi orang ini bijak orangnya. Orang yang penuh dengan planning. Dia akan merencanakan segala sesuatu itu sudah dihitungkan baik-baik jauh sebelum kamu memikirkannya. Orang yang penuh dengan planning, pergerakan yang sangat perlahan, tidak ada bunyi. Nah, tanpa sedar, tanpa kamu mengetahui, tanpa diduga, orang ini mungkin akan datang dan pergi dalam hidup kamu. Nah, ini cara orang ini teman-teman. Kita lihat lagi ya. Orang ini berjiwa bebas, sangat menyukai kebebasan, dan sangat mementingkan kerjaya. Dia ingin melihatkan kepada sebuah penghasilan, sebuah kejayaan. Seseorang yang benar-benar ingin melihatkan hasil, ingin mengejar kejayaan. Dia ingin kedudukan yang baik, ya, mempunyai status yang baik di mata orang ramai. Maka dia sangat mengejar kebebasan dan kerjayanya. Ada kalanya orang ini cenderung mengabaikan kamu, bersikap acuh dan tidak acuh, datang dan pergi, dan dia sangat-sangat berjiwa petualangan. Seperti prioriti si dia ini ya, bukan kamu. Dia mempunyai prioritas-prioritas yang lain. Tetapi dengan caranya yang tersendiri, dia mampu mengikat kamu. Nah, orangnya begini teman-teman. Sangat mementingkan kondisi keuangan. Sangat mementingkan material, keuangan, kedudukan dan sebagainya. Kita akan lihat lagi ya. Beberapa di antara kamu mungkin bertemu dengan orang ini ya di media sosial, Facebook, Instagram. Cinta yang berada di media sosial mungkin tidak pernah ada pertemuan secara langsung. Untuk kamu yang mungkin pernah bertemu, jarang bertemu. Pertemuan yang mungkin sebulan, 2 bulan sekali untuk kamu yang pernah bertemu ya. Tetapi saya lebih melihatkan kepada jarang bertemu. Nah, jikalau kamu bertemu dengan orang ini sering-seringan di tempat yang terbuka ya, di tempat awam. Dan saya merasakan mungkin ada sedikit energi yang mungkin kamu dengan orang ini berolahraga bersama, seperti bertemu di tempat-tempat yang terbuka. Dan entah mengapa daripada readingan hari ini, saya merasakan ada banyak perkara yang kamu tidak tahu dari orang ini. Banyak perkara yang dia tutupi dari kamu di sini ya. Dan ada beberapa energi yang ditangkap di sini ya. Sebatas hanya ingin berhibur, ingin mengenali satu sama lain, dan cinta itu seperti belum kuat teman-teman ya. Mungkin kamu sangat tertarik dengan orang ini, tidak dinafikan dia juga tertarik akan diri kamu, tetapi cinta yang masih lagi sebatas masih mengenali satu sama lain. Ada yang mengambil kesempatan, saya menangkap energi, ada yang cuma ingin berhibur, mengambil sedikit kesempatan, mungkin kerana melihatkan kamu begitu menyukainya seperti itu ya, atau mungkin energi ini terbalik dan seperti ingin memperlihatkan lagi ya ke mana arah tuju hubungan ini, apakah hubungan ini boleh diambil ya secara serius, masih mengenali hati budi masing-masing. Saya menangkap energi yang seperti itu, hubungan yang terbuka, hubungan yang tanpa status. Saya menangkap energi yang seperti itu ya. Di sini ada bouquet teman-teman. Wow. Kamu benar-benar menarik perhatian orang ini ya. Dia sangat tertarik kepada kamu mungkin kerana kamu sangat jelita. Mungkin gambar profile picture kamu di media sosial menunjukkan kamu seorang yang sangat tampan, seorang yang sangat kacak ataupun seorang yang sangat menawan ya. Jelita yang membuatkan dia begitu tertarik. Ketika melihatkan profile picture kamu, dia sudah begitu seperti wow. Kamu begitu tampan, begitu menarik hati, begitu jelita.
membuatkan dia benar-benar tertarik untuk mengklik profil kamu, mengenali kamu dengan lebih jauh. Tetapi orang ini, teman-teman, agak sukar untuk dikekang kerana dia berjiwa bebas dan banyak prioritasi si dia ini tidak tertumpu kepada kamu. Dia sepertinya cuma ingin melilit kamu, tetapi dia ada keutamaan-keutamaan yang lain. Masih berjiwa bebas seperti itu, ya, tidak begitu tertakluk kepada kamu saja. Kerana orang ini sangat menyukai keindahan, sangat menyukai benda-benda yang cantik, berjiwa terbuka, masih mencari-cari, seperti belum puas dengan apa yang dimiliki. Begitu, ya, saya menangkap energi yang seperti itu. Nah, di sini ada rider, ya. Kedatangan dan kepergian orang ini tidak dapat diduga, teman-temannya, datang dan pergi. Dia tidak menjanjikan apa-apa. Saya lebih menangkap energi seorang maskulin, tetapi dia tidak menjanjikan apa-apa. Mungkin cara bicaranya begitu romantis, ya, membuatkan kamu begitu jatuh cinta, tetapi tidak ada kepastian dari orang ini. Dia juga tidak berjanji apa-apa dan juga tidak mahu kamu mengharapkan apa-apa dari dia. Maka orang ini cenderung seperti hubungan on-off, ya. Tetapi orang ini mempunyai penampilan yang benar-benar menarik perhatian kamu. Pandai bertutur kata, penampilan yang menarik membuatkan kamu meledak-ledak. Maka penampilan impresi yang begitu memuaskan, ya, sudah pasti membuatkan kamu dengan dia saling tertarik akan satu sama lain. Kamu melihatkan dia begitu tampan, begitu jelita, begitu juga sebaliknya. Maka ada ketertarikan, ya, dari segi luaran. Nah, orang ini sepertinya a very short term visitor, teman-teman. Maksudnya belum ada, ya, keutuhan untuk mengambil hubungan ini ke jenjang yang lebih serius, walaupun dia seorang yang jikalau berkomitmen inginkan sebuah hubungan jangka panjang. Di sini kamu dengan dia masih di tahap pendekatan, mengenali satu sama lain jauh dengan lebih baik. Orang ini tidak terburu-buru, ya, dia datang dan pergi, dan kita akan lihat dengan lebih jauh, ya. Menggunakan Chakra Wisdom Oracle card ini, saya ingin bertanyakan mengapakah dia tidak menghubungi kamu atau mendiamkan hubungan ini. Kerana tema readingan hari ini kita bertanyakan apakah dia akan menghubungi kamu ataupun tidak. Nah, saya ingin bertanya, ya, teman-teman, apakah yang membuatkan si dia tidak menghubungi kamu, memblokir ataupun mendiamkan hubungan ini? Kita cuba lihatkan, ya, alasan-alasan si dia untuk tidak menghubungi kamu atau mungkin sedang mendiamkan hubungan ini. Nah, teman-teman, jikalau kamu yang mendiamkan si dia, tidak mengapa. Tetapi kita lebih bertanyakan, ya, jika beberapa di antara orang ini mendiamkan hubungan ini. Mengapakah dia menghindar, datang dan pergi, memblokir kamu, tidak menghubungi, memberikan sebuah silent treatment? Apakah alasan-alasan daripada si dia? Balance, wow. Sepertinya orang ini cuba mengimbangi, ya, kerana ada orang lain di sekelilingnya. Maka orang ini seperti ingin mengimbangi orang-orang yang terlibat di dalam hubungan ini, ya. Mungkin keluarganya, anaknya, jikalau ini sudah merupakan seseorang yang sudah memiliki pasangan. Nah, jikalau dia seorang yang single, ada sesuatu yang perlu dia imbangi. Sama ada pekerjaannya, keluarganya, anaknya, dan dia perlu imbangi semua ini. Expansion. Orang ini ingin melihatkan kepada sebuah penghasilan, ya, dari segi pekerjaan dan secara keseluruhan. Lebih kepada seperti outward thinking, tidak tertumpu kepada perhubungan saja. Maka dia mempunyai alasan-alasan yang tertentu untuk tidak memberikan kamu perhatian sepenuhnya, ya. Fasad. Beberapa di antara orang ini, ya, seperti memberikan penampilan yang palsu, teman-teman. Saya menangkap seperti entah kenapa, ya, mungkin ada beberapa di antara dia ini yang tidak mahu seperti memperlihatkan perasaan sebenarnya dia kepada kamu. Penampilan luaran yang dia lampirkan atau dia tunjukkan kepada kamu sangat berbeza dengan apa yang dia maksudkan, keinginan dia di dalam hatinya. Seperti contoh lainnya, seperti mungkin dia jatuh cinta dengan kamu, tetapi kerana mungkin hubungan ini tidak ada arah tuju atau tidak memungkinkannya disebabkan oleh perbedaan-perbedaan ataupun rintangan dan halangan, membuatkan dia tidak mahu melampirkan atau menunjukkan sisi
jatuh cinta dia kepada kamu. Maka dia hanya menunjukkan seperti dia sebatas seorang teman, tidak menunjukkan yang dia jatuh cinta kepada kamu atau meminati diri kamu. Dia cenderung tidak menunjukkan sisi sebenar dia, kerana dia merasakan tidak ada gunanya. Jika dia menunjukkan dia mungkin membalas rasa cinta kamu, jatuh cinta dengan kamu, so what? Cinta ini mungkin tidak akan bergerak ke mana-mana disebabkan oleh perbezaan kalian berdua, ataupun mungkin ya mendapat rintangan dan halangan daripada orang-orang di sekelilingnya. Apatah lagi jika hubungan ini adalah hubungan yang bersegi-segi. Maka dia tidak melampirkan atau tidak menunjukkan ya sisi sebenar dia. Nah, ditunjukkan hanyalah seperti sebatas seorang teman kepada kamu. Abundance. Teman-teman, orang ini mengejar cita-cita. Seperti saya sebutkan awal tadi, dia cenderung memprioritasikan stabilitas, kedudukan keuangan. Dia ingin menjadi seorang yang berjaya. Jikalau dia, beberapa di antara dia mungkin mempunyai perniagaan sendiri atau bekerja, dia ingin seperti naik level, mempunyai kejayaan agar orang lain tidak memandang rendah akan dirinya. Kestabilan dan kedudukan itu sepertinya begitu penting buat dia ya, sehingga dia mengejar-ngejar. Ada beberapa di antara dia di sini ya, mungkin sudah agak berusia tetapi masih ya tidak menemukan atau tidak dapat mencapai ya cita-cita yang dikejar. Maka walaupun kamu hadir di dalam hidupnya, dia masih fokus ke depan untuk mengejar sebuah kedudukan yang baik. Kerana menurut orang ini, tanpa uang tidak ada bunga. Bunga ini ya, tidak ada uang, tidak ada cewek, tidak ada uang, tidak ada kedudukan, siapa yang inginkan dia? Dia seperti merasakan minder jika keuangannya tidak baik pulih ya. Maka dia merasakan keuangan itu seperti everything. Berjaya dari segi kedudukan keuangan, berjaya dari segi kedudukan sosial dan sebagainya. Kita akan dipandang tinggi jikalau kita mempunyai kereta mewah, rumah yang besar. Ya, seperti itu teman-teman ya. Kehidupan di hari ini adalah seperti itu. Kita tidak akan respect orang lagi ya kerana sikap ataupun karakteristik. Kita akan mulai cenderung ya menghormati seseorang kerana dia mempunyai kenderaan-kenderaan yang berjenama, rumah yang besar. Nah, ini adalah dunia yang kita duduki saat ini teman-teman ya. Begitulah hakikatnya. Kita tidak lagi menghormati seseorang kerana dia seorang yang baik, seorang yang mempunyai sikap yang benar-benar telus, tetapi kita lebih memandang kepada harta benda. Nah, this is the world we are living in right now. Dunia sekarang. Maka orang ini kita tidak dapat menyalahkan dia jikalau dia sangat bertungkus lumus ya mengejar abundance, kelimpahan. Kerana dia merasakan ya, dia seperti dididik seperti ini. Cara dia hidup di dunia ini seperti ini. Jikalau tidak ada harta, siapa yang ingin pandang? Nah, kebanyakan cewek-cewek sekarang juga melihatkan kepada status. Apakah kamu kaya, mempunyai kedudukan, mempunyai kereta mewah, ya, menggunakan barang-barang berjenama. Bukan cewek-cewek sahaja teman-teman ya. Ini tidak tertakluk kepada gender. Maka orang ini seperti berfikir ya, dia harus ke arah itu. Itu yang saya rasakan di sini ya. Mempunyai kedudukan yang baik. Jikalau tidak ada orang yang akan memandangnya. Maka dia tidak begitu memfokuskan kepada perhubungan ya, lebih mengejar cita-cita kerana dia merasakan seperti terpaksa percaya inilah dunia sekarang. Perlu ada uang. Jikalau tidak ada uang bakal ditinggalkan. Tidak ada standard begitu teman-teman ya. Maka dia menjadi seperti ini. Maka cenderung ya tidak menghubungi kamu jika dia merasakan dia begitu dikejar oleh kamu. Dia harus memperbaiki kedudukannya dahulu. Nah, di sini ada perception ya. Pemahaman orang ini sangat berbeza daripada kamu yang membuatkannya perbedaan persefahaman ya. Perbedaan ini membuatkan kamu dengan dia tidak selaras. Cara berfikir orang ini begitu berbeza dengan kamu, membuatkan kamu memikir, wah mungkin ya, mungkin kerana sudut pandang yang berbeza seperti ini, agak sukar untuk kamu menebak-nebak mengapakah dia tidak menghubungi kamu seperti itu teman-teman ya. Gosip lah. Terdapat kata-kata dari luaran ya, orang di sekeliling yang membuatkan hubungan kamu dengan dia terganggu. Saya tidak pasti gosip ini datang dari siapa. Kadang-kala teman-teman ya, gosip dan kata-kata yang tidak indah ini mungkin datang daripada kawan-kawan kita sendiri, kawan-kawan dia sendiri, orang yang kita percayai. Kadang-kala kita tidak akan percaya teman-teman, orang yang mengkhianati kita adalah orang-orang yang kita percayai. Maka ada gosip, kata-kata yang tidak indah, yang membuatkan
mempengaruhi ya hubungan dia dengan kamu. Mendengar begitu terpengaruh akan kata-kata orang lain. Teman-teman di sini ya, berdoa ya, seperti saya merasakan orang ini lebih mendekatkan dirinya ya kepada sebuah ibadah. Dia merasakan tidak ada perkara lain yang lebih indah yang harus difokuskan ketika ini dan berpasrahkan segalanya kepada sebuah doa. Kerana dia merasakannya, harta dan segala keuangan itu ya, kemewahan itu datang dari Tuhan yang Maha Berkuasa. Rezeki kita datang daripada yang Maha Berkuasa, teman-teman. Ada kalanya tidak kiralah ya bagaimana kita bertungkus lumus, rezeki itu sudah ditetapkan. Sudah ditetapkan. Tidak perlu bersaing ya, tidak perlu cemburu akan orang lain. Rezeki itu sudah ditetapkan. We do our best. Yang selebihnya kita pasrahkan ya di tangan Tuhan. Orang ini akhir-akhir ini lebih beribadah, mendekatkan dirinya kepada Tuhan dan seperti memasrahkan hubungan ini ke tangan yang Maha Berkuasa. Mungkin ada hubungan yang berisiko, hubungan cinta bersegi-segi, cinta terlarang, cinta yang mendiamkan satu sama lain seperti sekarang ini ya. Maka dia lebih mendekatkan kepada prayer, kepada sebuah doa agar diberikan petunjuk apa yang harus dilakukan. Baik teman-teman, kita cuba lihatkan ya. Terus kepada tema readingan hari ini teman-teman. Kita cuba lihatkan di sini. Apakah dia akan menghubungi kamu ataupun tidak ya dalam waktu dekat ini? Seseorang yang sedang kamu fikirkan, sama ada dia bakal menghubungi kamu ataupun akan terus mendiamkan hubungan ini. Kita akan cuba lihatkan. Apakah dia akan menghubungi kamu atau akan terus mendiamkan hubungan ini? Wow, di sini ada Four of Swords ya teman-teman. Dan di sini sepertinya orang ini masih menarik diri dan saya lihatkan ada kelelahan dari dirinya. Seperti tidak mahu diganggu. Dia sangat capek ya akan koneksi ini dan merasakan tidak banyak yang dapat dia lakukan. Jika dia bertindak secara aksi datang kepada kamu atau menghubungi kamu, dia pasti akan dipersoalkan. Banyak soalan yang akan dilontarkan kepada dirinya. Maka dia seperti dia sudah menghitungkan segala sesuatu ini ya. Maka kerana tidak tahu apa yang perlu dijawab, dia seperti begitu lelah dan tidak mahu diganggu. Masih menarik diri teman-teman ya. Dia ingin berehat. Saya tidak merasakan orang ini secara permanen ya mendiamkan kamu. Dia cuma tidak mahu diganggu teman-teman. Dia tidak ke mana-mana. Kamu lihat ya, jangkar. Tidak ke mana-mana. Cuma tidak mahu dipush, tidak mahu diganggu. Ini kad pertama yang menunjukkan dari segi fikiran, mentalnya ya, sangat overload. Terlalu banyak kepikiran, kerunsingan, uring-uringan. Mungkin ya kondisi keuangan yang tidak membaik atau mengalami kerugian, masalah keluarga, masalah internal si dia. Maka dia merasakan dia perlu berehat. Kita lihat lagi ya. Banyak yang perlu dia wujudkan di sini dan dia tidak menafikan teman-teman dari segi perasaannya bahawa kamu adalah soulmate-nya si dia. Dia menyedari kamu tidak perlu push. Orang ini menyedari ya ada sesuatu mengenai diri kamu yang benar-benar menarik perhatiannya. Dia sangat tertarik kepada kamu dan akan menggunakan pelbagai cara untuk mewujudkan sesuatu yang baik ke depannya nanti. Khususnya dari segi berkomunikasi. Cuma ketika ini bersebelahan dengan Four of Swords, menunjukkan orang ini seperti lidahnya kelu. Dia tidak tahu perkataan yang tepat untuk diacukan kepada kamu. Nah, jikalau dia ingin berkomunikasi, apakah yang patut dia lontarkan? Apakah yang patut dia perkatakan? Mungkin ada beberapa di antara kamu di akhir perbualan yang lalu ya, pernah bertanyakan sesuatu kepada dia yang sehinggalah saat ini dia tidak dapat menjawabnya. Maka tidak ada penjelasan dari dia. Ketika dia gagal memberikan penjelasan, dia cuba menghindar, mendiamkan hubungan ini, membuatkan kamu tertanya-tanya ya, mengapakah dia tidak menghubungi, memblokir, apakah dia bakal menghubungi kamu.
Nah, teman-teman, kita akan buka semua kad ini untuk mendapatkan jawapannya. Percentage apakah yang lebih tinggi? Di sini, teman-teman, terdapat Nine of Cups yang menunjukkan ketika ini dia baik-baik sahaja. Banyak berfikir dan kondisinya seperti benar-benar tidak mahu diganggu. Orang ini juga dituntut oleh orang lain, bukan hanya kamu. Sepertinya dia dapat menarik perhatian lawan jenis yang lain dengan begitu mudah. Sama ada seorang lelaki, wanita ramai yang sangat menyukai orang ini. Dia mungkin mempunyai daya penarik yang sangat menarik, yang berjaya atau mampu menarik lawan jenis. Maka dengan begitu mudah dia dapat menarik orang lain, teman-teman. Nah, di sini dia mempunyai kepuasan terhadap dirinya sendiri. Dia berpuas hati ketika dia bersendirian. Dia walaupun ada energi yang menunjukkan walaupun dia bersendirian saat ini, dia merindukan kamu. Dia memikirkan kamu. Tetapi dari segi emosinya sangat stabil. Dia baik-baik saja. Nah, jangan lupa teman-teman, orang ini mempunyai keegoan yang luar biasa. Maka dia seperti agak tenang, tidak mahu terburu-buru. Orang ini juga cuba membatasi dirinya daripada kamu agar dia tidak diganggu. Dia tidak mahu diganggu. Saya menangkap daripada tiga kad yang pertama ini orang ini tidak mahu diganggu. Dia seperti benar-benar membatasi dirinya. Tidak secara permanen pergi dari kamu, tetapi tidak mahu diganggu. Dan saya tidak merasakan ini adalah buat selama-lamanya, teman-teman Cuma dia seperti melayan emosinya saat ini, memfokuskan kepada sebuah penghasilan. Kita lihat lagi Di sini ada Knight of Cups. Sebenarnya teman-teman orang ini ada hasrat di dalam hatinya ada hasrat ingin memberikan kamu sesuatu. Cuma orang ini tidak terburu-buru sebenarnya. Dia sudah memplanning untuk mungkin menghubungi kamu ke depannya kerana kad ini terbuka ke depan. Menunjukkan dia bakal mencari kamu, tetapi seperti perjalanan ini seperti hanya akan diwujudkan ketika dia bersedia nanti. Tidak kiralah bagaimana kamu push ingin dia cepat-cepat, ingin dia cepat menghubungi kamu, jawapan itu terletak di tangannya. Lebih kamu push, dia akan lebih melambatkan proses ini. Sebenarnya daripada hati dia, teman-teman dia tahu kamu soulmate-nya. Maka dia merasakannya dengan rasa cinta yang kamu berikan, dia merasakan kamu ini tidak akan ke mana-mana. Maka dia tidak perlu terburu-buru. Kamu jelas di sini seperti ada sebuah rencana daripada dia untuk mewujudkan sesuatu. Saya merasakan untuk hubungan yang memungkinkan, ada kad yang terloncat jikalau ada hubungan yang memungkinkan di sini, kedepannya nanti orang ini bakal melamar kamu ataupun ingin bertunang dengan kamu untuk kamu yang memungkinkan. Dan seperti rencana ini tidak diutarakan kepada kamu dengan jelas, dibuat secara diam-diam kerana orang ini orang yang sangat misterius. Segala itu ditutupi sehingga dia benar-benar dapat ataupun meyakinkan dirinya sendiri yang dia bakal melakukan ini baru akan diutarakan kepada kamu. Dia tidak mahu memberikan sebuah janji, tetapi nanti janji itu tidak dipenuhi, tidak terlaksana. Nah, di sini teman-teman beberapa di antara kamu di sini mungkin pernah bekerjasama dengan orang ini, dan saya merasakan jikalau keluar kad ini Three of Pentacles, ini terlihat dengan jelas seperti saya sebutkan awal tadi. Hubungan yang masih lagi tidak begitu utuh. Mungkin cinta itu meledak-ledak, tetapi masih di tahap mengenali hati budi satu sama lain. Orang ini masih menganggap kamu sebagai seorang sahabat, partnernya dia. Mungkin kamu berakan kongsi dengan orang ini, ataupun dia mungkin orang atasan, pernah bekerja sama dengan kamu, atau masih bekerja sama dengan kamu, rakan sekantor dan sebagainya. Dari sisi yang lain, orang ini melihat kamu sebagai sahabat partnernya dia. Maka dia seperti cuba membuktikan sesuatu. Pada waktu yang sama, orang ini memerlukan dukungan kamu, support kamu. Maka dia cuba melilit kamu di sini. Kerana dukungan kamu itu begitu penting buat dia. Dia seperti tidak dapat mengejar kejayaan ini tanpa dukungan kamu. Jikalau dia mendiamkan kamu, dia merasakan mengamankan situasi dengan cara ini adalah lebih baik. Ketika dia banyak berbicara dengan kamu, menghubungi kamu, maka mungkin beberapa di antara kamu akan lebih berharap dan dia tidak dapat memberikan kata putus. Dengan cara mendiamkan kamu, tidak menghubungi kamu, ini seperti main aman, dapat mengamankan situasi.
agar dia tidak kehilangan kamu sebagai seseorang yang mendukung si dia. Dengan cara ini pada waktu yang sama, dia dapat mengembalikan kepercayaan yang telah hilang dan dapat membuktikan akan ada penghasilan yang baik ke depannya nanti. Nah, ketika dia mengejar penghasilan ini, ketika dia dapat melihatkan penghasilan ini, barulah dia akan mengabari kamu. Saya menangkap energi seperti ketika mood orang ini baik, ya, berlandaskan kepada penghasilan, keuangannya. Ketika uang itu baik, teman-teman, moodnya juga akan menjadi baik. Ini seperti memberikan dia mood, ya, semangat untuk menghubungi kamu. Tetapi ketika pekerjaannya, penghasilannya kurang baik, this person got nothing to prove. Mungkin, ya, beberapa di antara kamu mempunyai penghasilan yang jauh lebih baik. Maka ini membuatkan dia minder. Dia perlu sekurang-kurangnya setaraf dengan kamu. Nah, jikalau kamu di posisi yang tidak baik, mungkin tidak mempunyai pekerjaan, tidak mempunyai penghasilan yang stabil setiap bulan, dia tidak mahu datang lagi untuk menyusahkan, membebankan keadaan kamu yang sudah susah saat ini. Begitu. Dia seharusnya datang dengan posisi keuangan yang baik, dapat membantu dan sebagainya. Nah, kamu sesuaikan, ya, dengan kondisi kamu masing-masing. Saya sengaja menggunakan kad ini, teman-teman, kerana di atas kad ini banyak perkataan seperti yes, no dan juga zodiac sign. Ketika saya membukakan kad ini, ya, 5 kad yang terbuka, ada 4 kad yang tertulis perkataan yes. Kamu boleh zoom, ya, untuk melihat. Kad pertama menunjukkan dia menarik diri kerana lelah, maka dia mendiamkan kamu, tidak menghubungi kamu, ada yang memblokir. Kad kedua, kad ketiga, keempat dan kelima menunjukkan yes. Maka persentage untuk orang ini menghubungi kamu ke depannya nanti adalah lebih tinggi daripada tidak. Saya tidak merasakan, ya, keadaan sekarang ini adalah buat selama-lamanya. Seperti energi kartu-kartu ini, teman-teman, tidak ada yang permanen, tidak ada yang untuk selama-lamanya. Kita akan lihat lagi, ya. Nah, di sini, teman-teman, standing your ground. Sepertinya dia tetap mempertahankan, ya, situasi kamu dengan dia. Cuma tidak banyak pergerakan dari orang ini. Tidak banyak pergerakan dan juga tidak banyak berbicara dengan kamu. Ada yang membatasi komunikasi supaya dia tidak dituntut, dipersoalkan. Okey, kemanakah hubungan ini? Bilakah kita akan bertemu? Nah, semua soalan ini kedengaran agak mudah dan simple, ya, tetapi sebenarnya sangat menyudutkan si dia. Nah, ketika kondisi keuangannya tidak baik pulih, atau ada sesuatu yang perlu dia selesaikan, soalan-soalan yang simple seperti ini seperti akan menyudutkan orang ini, ya. It's like agak sukar untuk dia. Membatasi komunikasi adalah lebih mudah. Maka dia mempunyai alasan-alasan yang tertentu tidak menghubungi kamu. Nah, sekali lagi, orang ini cuba defend himself or herself, cuba membatasi diri. Daripada kondisi hubungan ini juga, ya, saya merasakan dia menjadi lebih kuat, ya, seorang yang lebih mandiri kerana banyak yang dia pelajari daripada kamu. Secara tidak disadari, teman-teman, ya, secara tidak langsung, orang ini banyak mempelajari daripada kamu. Kamu seseorang yang sangat pandai membimbing orang ini dan keadaan ini membuatkan dia lebih kuat. Jauh dari lubuk hatinya yang paling dalam, ya, dia ingin mempertahankan hubungan ini sebaik mungkin, seperti jangkar ini. Tetapi apa yang diberikan adalah stagnasi, hubungan yang sedang stuck, tidak bergerak, kerana dia tidak dapat memenuhi janji-janjinya. Mungkin, ya, pemberian daripada kamu begitu banyak hutang-hutang yang belum dilangsaikan. Orang ini seperti tahu diri, sedar diri, maka dia begitu duniawi, ya, mengejar kekayaan agar dia dihormati oleh orang lain. Nah, seperti saya jelaskan awal tadi, jikalau tidak ada harta, seseorang itu tidak akan menghormati kamu. Kini dunia sekarang, teman-teman, ya, tidak ada orang lagi yang akan menghormati, ya, kemampuan kamu, kebaikan kamu tanpa melihatkan harta. Seolah-olah hidup kita ini harus divalidasikan dengan kebendaan. Nah, contohnya, jikalau kamu seorang pelari, ya, sekolah contohnya, kamu dapat berlari, kamu pelari sekolah yang sangat baik, school runner, ya. Nah, tanpa medal, ya, ataupun tanpa piala yang diberikan untuk kamu letakkan piala itu di rumah contohnya, orang-orang yang datang ke rumah kamu, yang berkunjung ke rumah kamu, tidak akan melihatkan kamu sebagai the great school runner, pelari sekolah yang terbaik, seorang yang dapat berlari, ya, begitu pantas seperti pelari-pelari yang famous, ya,
di zaman sekarang, teman-teman ya. Saya tidak tahu nama mereka ya, banyak ya, seperti Carl Lewis di zaman saya dan ramai lagi. Nah, jikalau tanpa piala itu, tidak ada orang yang akan menghormati seseorang ini sebagai pelari sekolah yang terbaik. Perlu menunjukkan piala. Piala itu medal ya, untuk ditunjukkan. Okey, saya mempunyai piala. Seperti tiada piala itu tidak boleh divalidasikan. You need the piala to be validated. Nah, tanpa piala tidak ada orang yang akan mengatakan kamu ini pelari sekolah yang terbaik, begitu. Nah, begini mindset orang ini, dan kita tidak boleh menyalahkannya kerana dunia sekarang memang seperti ini. Tidak ada orang lagi yang akan menghormati kemampuan kamu, kebolehan kamu, berlandaskan benar-benar kemampuan kamu. Perlu melihatkan kepada medal, perlu melihatkan kepada piala, kebendaan. Nah, this is very sad. Nah, tetapi inilah dunia yang kita duduki sekarang ini. Maka dia merasakan dia perlu pertahankan kedudukan yang begitu penting ini di mata masyarakat, di mata orang banyak. Tanpa duit, kita ini siapa, teman-teman? Tanpa kedudukan, kita ini siapa? Tidak ada orang yang akan menghormati kita, kecuali kita berkedudukan, mempunyai jabatan yang baik di mata orang banyak, mempunyai banyak uang, ya, membawa barang-barang branded. Contohnya, teman-teman, ini hanya contoh. These are the world we are living in right now. Maka di sini, teman-teman, dia terpaksa seperti menahan ya posisi kedudukannya di hati kamu. Begitu sukar. Dia, orang ini tidak mahu ngomong kosong. Bertindak, datang dengan apa? Beraksi dengan apa? Untuk melamar kamu sekalipun perlu memberikan uang. Ya, wang pernikahan. Perlu ada uang, teman-teman. Orang ini tidak boleh datang hanya berlandaskan cinta. Nah, bagaimana dia harus bersemuka dengan keluarga kamu, melamar, jika tidak ada uang untuk memberikan uang pernikahan dan sebagainya? Cuba kamu fikirkan. Nah, ini yang membuatkan dia tidak menghubungi kamu sehingga dia dapat menyelesaikan situasi yang sedang dia hadapi. Nah, ketika kita benar-benar mengharapkan cinta, fokus orang ini bukan kepada cinta sahaja. Nah, di sini ada persefahaman yang berbeza di antara kamu dengan dia. Jikalau kamu hanya melihat dari sudut pandang kamu, ini akan menyukarkan situasi. Tetapi jika kamu berada di tempat atau posisi si dia, maka kamu akan lebih memahami. It's okay, you guys. Kita belajar setiap hari. Kita belajar dari kesilapan, kita cuba melihatkan daripada sudut orang lain, sudut pandang orang lain. Daripada keburukan seseorang, kita juga mempelajari. Daripada kebaikan seseorang, kita juga mempelajari. Nah, itu adalah sebabnya ya mengapa kadang-kala kita dihadapi dengan orang yang memanfaatkan kita. Ada orang yang benar-benar membantu kita. Mengapakah Tuhan membenarkan ini? Mengizinkan ya perkara yang baik, tidak baik berlaku di kehidupan kita. Kerana ini dapat memberikan kita pelajaran. Di sini, teman-teman, banyak kad yang terbuka. Kamu boleh zoom ya. Kecuali kad yang pertama, kedua, ketiga, keempat, kelima, keenam menunjukkan yes. Berbalik kepada tema readingan hari ini, apakah dia akan menghubungi kamu ataupun tidak? Banyak kad yang terbuka yes, tetapi orang ini mempunyai alasan-alasan tertentu, dan kad pertama menunjukkan dengan jelas dia sangat lelah, capek, tidak tahu ya. Nah, apatah lagi jikalau hubungan ini begitu complicated yang melibatkan mantan isteri, suami yang belum selesai, ataupun seorang single yang masih berdealing dengan orang masa lampaunya ketika kamu mengenali dia. Ataupun kamu berpasangan, sudah memiliki pasangan, atau orang ini ada pasangannya. Nah, ini membuatkan posisi yang seperti ini. Kita akan lihat lagi, teman-teman ya. Wow, di sini juga seperti kad yang pertama, teman-teman ya. Four of Cups. Orang ini seperti tidak mahu mendengar lagi, tidak mahu dikejar, tidak mahu menerima sebarang tawaran cinta dari orang lain. Dia banyak seperti merenung kembali akan hubungan ini, mempertimbangkan sesuatu kembali dengan baik. Tapi the good news is, kedua, ketiga, keempat, kelima, keenam, ketujuh kad ini, kecuali kad yang pertama, menunjukkan tanda yes. Jikalau soalan kamu, apakah dia akan menghubungi saya? Jawapannya begitu jelas, kamu boleh zoom ya. Jawapannya adalah yes. Nah, bilakah akan dia menghubungi kamu? Nah, kita akan lihat di sini ya. Bilakah orang ini bakal menghubungi kamu? Kita lihatkan saja jawapan daripada kad ini ya.
Kita akan shuffle. Kamu cuba fokuskan energi seseorang yang kamu cintai. Bilakah dia bakal menghubungi kamu? Fokuskan ya, energi seseorang yang sedang kamu fikirkan saat ini. Dan bertanyakan di dalam hati kamu, bilakah akan kamu menghubungi saya? Bilakah akan dia menghubungi kamu? Bersedia teman-teman ya? Tumpukan kepada kad ini dan kita akan lihatkan. Wow, kamu lihat gambar ini begitu menarik sekali. Ada kepastian. Nah, ini adalah kad yang berzodiak Capricorn, Virgo and Taurus. Tetapi kad ini lebih kepada kad Virgo. Baik teman-teman, di sini ada simbol Virgo dan jawapannya adalah yes. Kamu lihat seseorang yang memegang sesuatu dengan pasti. Nah, jikalau dilihatkan kepada simbol kad ini teman-teman, bulannya adalah bulan Capricorn, Taurus atau Virgo. Nah, kita sudah ya lepas bulan 12 dan bulan 1. Disember, Januari sudah lepas. Kita sekarang berada di bulan March. Baik teman-teman, yang paling cepat menurut kad ini ya teman-teman ya, menurut kad ini sama ada kamu akan mendapat kabar berita dibuka blokirnya di bulan Mei ataupun di akhir bulan April, pertengahan sehingga pertengahan bulan Mei, ataupun di akhir bulan Ogos atau di penghujung ya, hampir penghujung bulan September. Itu yang paling lambat ya. Sama ada bulan Mei, bulan Ogos, bulan September teman-teman. Kita aminkan saja. Mudah-mudahan dengan kita mengaminkan energi ini, sesuatu yang tidak terduga bakal berlaku. Nah, jikalau kamu benar-benar ingin orang ini menghubungi kamu, percayakan kepada sebuah keajaiban. Jikalau kamu tidak mahu lagi diganggu oleh orang ini, jangan diaminkan. Terpulang kepada kondisi hubungan kamu masing-masing. Melihatkan kepada simbol dan gambar ini, orang ini pasti datang. Kepastian, sesuatu yang dipegang ya dengan kedua belah tangannya, seperti menatang minyak yang penuh. Perkara ini sangat penting buat si dia, maka dia memegangnya dengan berhati-hati. Orang ini bakal datang tetapi dengan begitu berhati-hati. Sesuatu itu sudah dihitungkan ketika dia menghubungi kamu nanti. Perasaan yang berjaga-jaga, berhati-hati ya, supaya dia tidak menyinggung perasaan kamu. Aminkan walaupun ketika ini kamu merasakan mungkin ya, kamu tidak percaya. Jikalau kamu tidak mahu diganggu, seperti dia merasakan kelelahan buat waktu ini, jangan aminkan. Baik teman-teman, untuk menjawab ya, beberapa ini jawapan kepada tema readingan hari ini. Apakah dia akan hubungi kamu atau tidak? Jawapannya adalah iya, dan paling lambat adalah di bulan September nanti. Yang paling cepat teman-teman, sama ada di hujung bulan April ataupun di bulan Mei ya. Kita aminkan jikalau kamu benar-benar menantikan kabar berita dari orang ini. Nah, di sini teman-teman, kehadiran zodiak seperti Aries, Leo, Sagittarius, Capricorn, Virgo, Taurus, Pisces, Cancer, Scorpio, dan juga yang paling kuat di sini adalah Gemini ya, Gemini, dan juga Virgo yang paling kuat dalam bacaan hari ini. Dan juga kita juga ada zodiak seperti Gemini, Libra, Aquarius. Semua zodiak sign hadir di dalam pembacaan hari ini. Nah, teman-teman, jika kamu lihatkan, jika kamu zoomkan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Saya membuka 8 kad ya. Hanya satu kad menunjukkan kondisi keadaan dia sekarang. Letih, kelelahan. Kad ini menunjukkan no. Mengapa? Untuk menjawab tema readingan hari ini. Mengapakah dia memblokir kamu? Untuk menguatkan kad-kad di atas ini. Sama ada orang ini ingin menghindar daripada menunjuk perasaan yang dia miliki sebenarnya buat kamu, kerana mungkin hubungan ini banyak perbezaan dan tidak memungkinkan, terlalu banyak obstacle atau rintangannya, kerana dia mengejar sesuatu, perbezaan persefahaman, perbezaan umur dan sebagainya. Dan ini menunjukkannya, kad pertama menunjukkan kerana kenapa dia mendiamkan kamu, tidak menghubungi kamu atau memblokir kamu. Dan kad kedua dan hinggalah kad ke-8 ini menunjukkan dengan jelas ke depannya nanti. Kerana kad ini dibuka di depannya, menunjukkan akan ada percentage yang besar ya, a bigger percentage, 90% ataupun 90% akan ada kabar yang menggembirakan. Sama ada dia datang untuk memberikan sebuah kabar yang kecil, berkomunikasi, meminta maaf, atau mungkin akan ada yang dilamar untuk kamu yang
memungkinkan. Nah, teman-teman, saya ingin menjawab sesuatu ya yang berlandaskan kepada tema saya yang sebelum ini. Beberapa di antara kamu agak tersinggung ya. Saya lihatkan di kolom komentar yang bertanyakan, Kak, mengapakah kita di pihak wanita tidak seharusnya mengejar? Apakah saya dianggap perempuan murahan jikalau saya mengejar bekas suami saya? Nah, teman-teman, gunakan kebijaksanaan kamu ketika kamu bertanyakan kepada sebuah soalan. Sudah pasti, teman-teman, sewajarnya kamu mengejar jikalau kamu mempunyai ikatan yang khusus dengan seseorang ini. Contohnya bekas isteri, bekas suami yang pernah bernikah dengan kamu. Sudah pasti, teman-teman, of course, kamu harus mengejar. Kerana orang ini sepatutnya dipertanggungjawabkan. Dia harus bersikap bertanggungjawab dengan memberikan sebuah penjelasan, mungkin memberi nafkah untuk anak-anak dan sebagainya. Terpulang kepada kondisi kamu ya, sama ada kamu mempunyai anak dengan dia atau tidak. Jikalau mempunyai sebuah ikatan, sudah pasti harus dikejar. Orang ini harus bersikap bertanggungjawab. Nah, jikalau tidak ada ikatan, itu yang maksud saya dalam tema sebelum ini. Jangan dikejar. Kerana ketika kamu mengejar, kamu harus menyedari harga diri kamu. Banyak di antara kamu yang menulis begini, ya Kak, tapi saya mencintai dia dengan tulus. Teman-teman, saya rasa kamu tidak tahu ya, tidak faham apa maksud tulus itu. Nah, di sini saya ingin terangkan, untuk kamu yang merasakan pembacaan ini boring, membosankan, please jangan marah, matikan saja video ini, tutupkan saja. Jikalau kamu ingin mendengar penerangan ini, kita lanjut. Apakah maksud tulus itu, teman-teman? Tulus itu, arti kata lain kepada tulus, ketulusan, adalah keikhlasan. Kak, saya mencintai dia dengan tulus. Nah, beberapa di antara kamu tidak faham ya, apa maksud tulus itu. Teman-teman, ketika kita tulus mencintai, bermaksud kita tidak mengharapkan sebuah timbal balik daripada orang ini. Contohnya, jika saya mencintai dia, dia harus mencintai saya. Jikalau saya tulus mencintai, dia harus membalas perasaan saya. Itu bukan tulus. Itu demi mencapai kepentingan peribadi kamu. Ketika kamu tulus mencintai, kamu tidak pernah mengharapkan ya, timbal balik dari orang ini. Seperti unconditional love, cinta yang tanpa syarat. Ketulusan adalah ketika kita mengekspresikan, hey, you know what, I love you. Tiba-tiba orang ini menjawab, I'm sorry, I don't love you. Saya hanya menganggap kamu sebagai seorang rakan. Maka kamu tidak boleh marah. Kerana kamu tulus mencintainya dan dia sudah memberitahu dia tidak mencintai kamu, lepaskan, pasrahkan. Itu arti tulus. Nah, apa lagi yang memburukkan situasi yang seperti ini, teman-teman? Teman-teman, begini ya. It's bad enough when someone lie to us. But it's even worse when you start lying to yourself. Yang berarti, sudah cukup buruk ketika seseorang ini berbohong kepada kita. Tetapi, bahkan lebih buruk lagi ketika kita membohongi diri kita sendiri. Jelas ya, sudah cukup buruk ketika seseorang ini berbohong kepada kita. Tetapi bahkan lebih buruk lagi ketika kamu mulai membohongi diri kamu sendiri. Nah, percayalah ya, tidak ada yang lebih buruk dari ini. Ketika kamu menepiskan hakikat dan sebuah kebenaran dengan cara membohongi dirimu sendiri, itu adalah lebih buruk. Nah, fahami asas ini dahulu. Apakah maksud ketulusan? Mencintai seseorang dengan tulus tidak boleh mengharapkan timbal balik perasaannya kepada kamu. Maka kamu harus bersedia. Ketika kamu pergi ke seorang pria atau seorang cewek ya, kamu mengatakan, saya sangat jatuh cinta dengan kamu. Nah, dia mungkin akan menjawab tidak. Maka respect it. Kamu harus menghormati. Jangan dikejar-kejar, jangan dipush-push. Nah, wajarlah kamu kejar ya. Jika kamu sudah menikah dengan si dia, dia perlu dipertanggungjawabkan kerana sudah ada ikatan. Nah, apatah lagi melibatkan anak-anak kecil yang perlu diberi nafkah. Kamu tidak akan dikategorikan sebagai perempuan murahan jikalau kamu mengejar bekas suami kamu. Saya harap penjelasan hari ini jelas, teman-teman ya. Jangan ada yang tersinggung, apa Kak ni ya, menganggap saya perempuan murahan kerana saya mengejar. Bacaan sebelum ini menunjukkan jangan dikejar jikalau kamu belum ada ikatan dengan si dia.
kerja mengejar ini lebih kepada pihak lelaki sebenarnya. Sebenarnya jika seorang lelaki itu mengejar, ya, dia tidak boleh dipersalahkan. Kerana secara alami, natural, memang kerja seorang lelaki untuk mengejar. Nah, ini terpulang kepada si dia. Mengejar seorang cewek juga ada hadnya. Jangan sehingga melibatkan martabat, harga diri kamu. Kerana baik seorang cewek ataupun lelaki, jika terlalu dikejar, kita cenderung mereject. Itu hakikat. Jikalau seorang lelaki contohnya menyukai saya dan terlalu dikejar, saya akan mereject lelaki itu kerana sepertinya dia tidak kelihatan mahal di mata saya. Contoh, teman-teman. Nah, maka baik seorang lelaki atau wanita, pasti ada limitnya untuk mengejar. Tetapi secara alami, ya, secara natural, pekerjaan hunter ini, memburu ini, terletak di tangan seorang lelaki, bukan di pihak wanita. Tetapi saya ulangi, ya, wajar untuk kamu kejar. Kamu tidak akan dikategorikan, dilabel sebagai perempuan murahan ketika kamu mengejar bekas suami kamu yang perlu dipertanggungjawabkan. Jelas, ya? Baik, teman-teman, nasihat terakhir saya, cukuplah jika seseorang memanfaatkan kita, membohongi kita. Tetapi apa yang lebih buruk, ya, ketika kita cuba membohongi diri kita, itu lebih buruk daripada segala-galanya. Dengarkan nasihat ini. Sama ada beberapa di antara kamu mungkin, ya, merasakan nasihat ini sangat berharga ataupun tidak, terpulang kepada kamu. Saya hanya menjalankan tugas. Saya boleh buat bacaan yang singkat, ya. It's better for me, ya. Cepat-cepat habis, kemudian can keep the cards and bye-bye. Tapi itu bukan, ya, itu bukan kehendak saya. Yang penting pembacaan ini memberikan penjelasan agar kamu belajar sesuatu. Nah, di sini teman-teman, saya juga mempelajari, ya, banyak perkara dari kamu. Di kolom komentar, saya mempelajari, ya, pengalaman-pengalaman yang sedang kamu lalui. Itu juga turut membuatkan saya belajar. Kita bukan saja belajar dari kesilapan kita, tetapi kita juga mempelajari dari kesilapan orang lain. This way will become a better person. Setiap hari belajar. Dan jangan cuba membuatkan kepala kita ini besar, ya, membuatkan kita seperti, oh, saya ini bagus loh. No. Ketika kamu mempunyai mindset seperti itu, trust me, you're not gonna go anywhere. Belajar setiap hari. Nah, saya sudah menerangkan, ya, apakah arti ketulusan, keikhlasan. Kamu tidak boleh memaksa seseorang untuk mencintai kamu balik jikalau kamu benar-benar tulus mencintainya. Anggap dia sebagai seorang kawan, support, memberikan dukungan. Itu tulus, teman-teman, ya. Kerana di kolom komentar saya sudah melihat, ya, saya diblokir, Kak, ya, saya mengejar tapi saya mencintai dengan tulus. I don't think so, you guys. Kerana kamu mengharapkan ada timbal balik perasaan dari orang itu. Maka pelajari ini, ya. Nah, di sini teman-teman, saya harap penjelasan ini cukup baik, ya. Oh, saya memegang kad ini begitu lama, ya, teman-teman. Di sini bottom of the deck ada Queen of Pentacles. Wow. Seseorang yang mencintai kamu. Speaking of ketulusan, ya, sehingga berpeluh saya, ya, ketika membuat penjelasan, saya memegang kad ini dengan begitu kuat sekali, ya. Queen of Pentacles menunjukkan, nah, kad ini juga menunjukkan yes, ya, sepertinya energi Capricorn, Taurus, Virgo, ya, sangat kuat. Orang ini tulus mencintai, ya. Seseorang yang boleh diandalkan. Saya merasakan orang ini menganggap kamu begitu rapat di dalam hatinya. Kamu memberikan gambaran seperti seorang sosok ibu, ayah kepada si dia. Orang ini sebenarnya tidak boleh tanpa kamu, tetapi ketika kamu terlalu mengejar, membuatkan dia berfikir dua kali. Maka tactics, you guys, skill itu sangat penting. Gunakan taktik-taktik tertentu. Ketika terlalu mengejar, orang itu pasti berlari. Law of attraction. Fikirkan itu. Ada ketulusan cinta daripada orang ini sebenarnya. Mungkin dia ditakutkan oleh beberapa di antara kamu yang terlalu kuat mengejar. Nah, di sini teman-teman, jangan cuba menafikan, ya, apa pun perasaan yang kamu miliki. Jangan ada yang tersinggung. Embracing what you feel. Itu lebih baik. Menerima apa perasaan kamu. Kemudiannya berproses dan tulus melepaskan. Jikalau kamu merasakan lebih wajar melepaskan. Ini untuk kebaikan bersama. Baik, teman-teman, saya sudah membacakan zodiak-zodiak di sini. Kita cuba lihatkan, teman-teman, ya. Apakah yang ingin dia sampaikan ketika dia menghubungi kamu nanti, ya. Kerana kad-kad ini menunjukkan dia akan menghubungi kamu, ya. Dan waktunya sudah saya berikan. Nah, jangan ada yang merasakan, Kak kata dia akan hubungi saya bulan Mei, bulan September.
kita aminkan yang baik-baik. Keputusan terakhir itu terletak di tangan Tuhan. Teman-teman jangan lupa ya, saya seorang tarot reader. Saya bukan Tuhan. Saya hanya boleh memberikan sebuah garis panduan. Untuk kamu yang tidak mahu diganggu, mungkin kamu sudah memasrahkan hubungan ini dan melepaskan secara ikhlas dan tidak mahu diganggu oleh si dia. Contohnya, jangan aminkan. Biar begitu saja. Nah, kita lihatkan kepada tema readingan hari ini, teman-teman. Untuk kamu yang mengharapkan ya, ada sebuah komunikasi, perhubungan kembali dengan orang ini, apakah yang ingin dia sampaikan ke kamu ketika dia menghubungi kamu nanti? Wow, making a difference. Sepertinya jelas terlihat ya, orang ini akan membuat sebuah perubahan yang sangat baik, teman-teman, di dalam hubungan ini. Mungkin akan datang dengan versi terbaik si dia, membuatkan sebuah perubahan yang mendadak. Seperti kamu tidak melihat lagi ya, seseorang yang sudah kamu kenali selama ini, dan dia datang dengan sebuah perubahan yang sangat baik. Mungkin jauh lebih matang ya, kedudukan atau penghasilan yang lebih baik, dan dia ingin kerjasama daripada kamu. Di sini kerjasama juga menunjukkan ya, untuk beberapa di antara kamu yang bekerja sama dengan orang ini ya, mungkin sekantor ataupun dia mungkin orang atasan kamu orang atasan dia. Tetapi saya lebih menangkap mungkin beberapa si dia ini orang atasan kamu ya, kerana ini adalah energi si dia, bear ya. Dia ingin mengekalkan kerjasama yang baik ya, yang tidak melibatkan hati dan perasaan. Ketepikan ya soal cinta, lebih bersikap profesional ketika kamu dengan dia bekerja sama dalam sebuah perusahaan ya. Jangan campur adukkan personal with pleasure begitu. Dia ingin bekerja sama dengan kamu. Communication. Teman-teman, di sini akan ada komunikasi yang membaik ya. Dia akan seperti benar-benar looking forward, mengharapkan sebuah komunikasi yang baik ya, kerana bersebelahan dengan cooperation. Masing-masing perlu seperti bertolak ansur, give and take ya. Bertolak ansur, give and take, agar ada persefahaman yang baik di antara kamu dengan dia. Kita lihat lagi ya, apakah yang ingin dia sampaikan ketika dia menghubungi kamu nanti ya. Ini adalah sesuatu yang ingin dia wujudkan. Wow, stay. Kamu lihat teman-teman, kedepannya nanti ya, dia tidak mahu kamu ke mana-mana ya. Untuk kamu yang mengaminkan agar dia kembali terhubung dengan kamu, ada keinginan untuk mendamaikan situasi, mendamaikan hubungan agar kamu tidak ke mana-mana. Please stay for me. Seperti saya sebutkan tadi ya, bersebelahan dengan Seven of Wands ini bersebelahan dengan Three of Pentacles. Orang ini memerlukan dukungan dari kamu. Kerana banyak yang dia pelajari dari kamu. Dia perlukan dukungan emosi dari kamu. Semangat yang kamu berikan. Maka dia ingin ya, perasaan ini tetap ada, tetap kekal. Kita lihat lagi ya. Let go of worries. Teman-teman, lepaskan segala kegalauan, kerisauan. Sesuatu yang tidak dapat kamu kawal, di luar kawalan kamu. Apa yang mampu kamu lakukan jika orang ini tidak bertindak? Maka lepaskan segala kerisauan kamu. Ketika kamu melepaskan tulus, maka kamu akan lihatkan penghasilan yang lebih baik ya. Ketika dia datang kepada kamu, teman-teman, dia ingin mengungkapkan ya kata-kata ini agar kamu tidak risau ya, berkomunikasi dengan baik dan stay. Ini kat di tengah, teman-teman ya. Wow, this is so beautiful. Begitu sinkron dengan tema readingan hari ini ya. Ini menjawab lebih dari tema readingan hari ini. Kita bertanyakan, apakah dia akan menghubungi kamu ataupun tidak? Di sini melihatkan ya, meet up. Meet up ini apa teman-teman? Pertemuan ya. Bukan saja akan mengambil telefon, texting kamu, berbicara dengan kamu. Bukan saja akan berkomunikasi dengan kamu. Kedepannya nanti akan ada pertemuan. Maybe having a cup of tea, having a cup of coffee together, begitu teman-teman ya. Akan ada meet up. Maksudnya akan bertemu face to face ya. Pertemuan secara langsung. Wow, this is so beautiful ya. Saya sangat gembira. Nah, kamu lihat teman-teman, something better is coming ya. Something better is heading your way. Sesuatu yang begitu indah yang bakal menghampiri kamu. Perputaran roda ya. Mungkin sekarang kamu berada di bawah kerana dia tidak menghubungi kamu. Nah, roda ini akan tetap berputar seperti the wheel of fortune. Tidak ada yang pasti. Hari ini kita di bawah, esoknya kita di atas. Maka punyai faith, kepastian di dalam hati. Tidak berlandaskan kekuatan kamu, tetapi kekuatan yang maha berkuasa. Pasrahkan kepada doa-doa kamu, prayer. Perputaran takdir ketika kamu menukar mindset kamu dan percaya kamu akan saling terhubung.
maka itu akan berlaku. Ketika kamu tidak mempercayainya, maka kamu tidak akan terhubung. Mindset, teman-teman. Something better is coming, ya. Nah, kamu harus mempercayai ini. Baik, teman-teman, saya tahu readingan ini sudah cukup panjang, tetapi saya masih perlu membukakan kad yang terakhir, ya. Saya sangat pentingkan, ya, kad terakhir ini. Message daripada si dia. Apakah yang sudah dia hitungkan dari segi tutur bicara untuk disampaikan ke kamu ketika dia kembali terhubung dengan kamu nanti? Ketika dia kembali ingin menghubungi kamu atau datang bertemu secara langsung, ya, pasti ada sesuatu yang sudah dia hitungkan. Kerana saya menarik energi orang ini sudah membuat perhitungan, ya, merencanakan sesuatu, planning. Maka sesuatu yang ingin diperkatakan kepada kamu ini adalah sesuatu yang sudah direncanakan. Maka message ini sangat penting, ya. Kita cuba dengarkan. Apakah yang sudah dia hitungkan dari segi tutur bicara untuk disampaikan ke kamu ketika dia kembali terhubung dengan kamu lagi. Nah, dengarkan, ini penting, ya. Baik, teman-teman. Whenever I see flowers, I think of you. Wow. Teman-teman, orang ini sebenarnya mengetahui, ya. Mungkin beberapa di antara kamu sangat menyukai bunga, contohnya, ya. Sangat menyukai bunga, dan ketika dia memandang kepada bunga-bunga, dia memikirkan kamu. Contohnya, ya, mungkin ada bunga-bunga di taman rekreasi, tempat-tempat terbuka, taman bunga. Ketika dia memandang bunga, menghirup udara yang segar, ya, entah mengapa, ya, saya menangkap dari kad ini, ya, beberapa di antara dia berada di luar negara, seperti di Europe, ya, di Eropah. UK side of the country, seperti mungkin di London, di, I don't know you guys, something like United Kingdom, maybe in US, tempat-tempat yang banyak tanaman bunga, ya, mungkin di France begitu, ya. Ketika dia memandang, ini ada pelibatan orang dari luar negara, maksud saya, ya, long distance relationship, seseorang dari negara luar. Ketika dia memandang kepada menghirup udara segar di luar, ya, menenangkan fikirannya, melihatkan kepada bunga-bunga yang cantik, dia akan memikirkan kamu. Baik, kita lihat lagi, ya. Dan dia akan beritahu kamu ketika dia bertemu dengan kamu, dia akan beritahu kamu ketika dia memandang bunga, energi terkoneksi, dia memikirkan kamu, ya. Thank you for teaching me how to appreciate the small things in life. Nah, ini yang saya sebutkan tadi, teman-teman, sangat sinkron dengan apa yang saya tangkap tadi, ya. Orang ini banyak mempelajari sesuatu dari kamu. Kamu banyak membimbing si dia. Dia mengucapkan terima kasih kerana banyak yang dia pelajari, dan dia sangat menghargai, ya, segala sesuatu walaupun sekecil mana yang kamu bimbing ataupun dia pelajari daripada kamu di kehidupan ini. Walaupun pelajaran itu mungkin kecil-kecilan, ya, tetapi dia sangat menghargai setiap pelajaran yang dia pelajari dari kamu. Kita lihat lagi, ya. I can't help mentioning you to my close friends or family members. Beberapa di antara dia sudah menceritakan mengenai kamu kepada kawan-kawan dan ahli keluarganya. Ini juga turut menjadi sebuah isu sebenarnya, ya. Kerana ini saya kaitkan dengan ada kad gosip dari teman-teman di bawah ini, ya. Mungkin, ya, ada beberapa yang cemburu, tidak mendukung ketika dia menceritakan kepada kawan-kawannya, keluarganya, ada yang tidak suka. Maka mereka tidak seperti memberikan semangat atau dorongan, ya, untuk dia meneruskan hubungan ini dengan kamu. Ini juga menjadi isu. Nah, perkara ini akan dia ceritakan kepada kamu ketika kalian terhubung nanti. Kamu akan mendapat tahu bukan saja dari bacaan ini, ya, yang dia turut menceritakan hal kamu kepada keluarganya, rakan-rakannya. Ada baik dan tidaknya daripada kad ini, teman-teman. Kerana ini terpulang, ya, sama ada rakan-rakannya memberikan bimbingan yang baik, memberikan dorongan yang baik, keluarganya turut membantu, mendukung, ataupun sebaliknya. Kita lihat lagi. I don't trust easily, but with you, I feel so safe and accepted. Saya tidak percayai sesuatu itu dengan begitu mudah. Tetapi dengan kamu, dia merasakan begitu selamat dan diterima. Nah, ada kenyamanan yang luar biasa, ya. Walaupun kalian mungkin, ya, jarang bertemu, tetapi sepertinya orang ini sangat mempercayai kamu. Saya akan buka kad lagi, teman-teman, ya, kerana pesanan-pesanan ini penting, ya. When I look into your eyes, the whole world stops and I forget where I am. Wow, this is so romantic, ya. Ketika dia memandang mata kamu, ya, melalui video call atau secara langsung, ya, melalui sebuah pertemuan, ataupun dia mengimajinasi melihatkan mata kamu.
Nah, dia akan beritahu kamu ini ketika kamu bertemu, meet up nanti ya. Seperti semua sesuatu itu yang berjalan ya di sekeliling kalian terhenti. Membuatkan dia terlupa sejenak ya, dia sedang berada di mana. Seperti the moment stop ya, waktu itu terhenti ketika dia bersama dengan kamu. Nah, ini perasaan yang begitu kuat ya, keinginan, hasrat yang begitu kuat untuk bertemu dengan kamu. Seolah-olah segala sesuatu yang bergerak di sekeliling kalian itu akan berhenti ketika kamu dengan dia bertemu mata ke mata ya nanti. I find your inner wisdom really attractive. Orang ini sangat menghargai ya, kerana dia banyak mempelajari sesuatu dari kamu. Dia seperti merasakan ya, kamu ini seorang yang sangat bijak dan sangat bijak dalam membimbing si dia. Dan dia merasakan kebijaksanaan kamu ini sangat seksi. Sama ada kamu seorang lelaki ataupun perempuan yang menonton ya, dia merasakan kebijaksanaan kamu ini sangat seksi. Kat terakhir, you are like an angel that came into my life to heal and nurture me. Wow, kamu ini bak seorang malaikat ya, atau seorang bidadari yang datang untuk memberikan dia penyembuhan. Energy healing yang benar-benar seperti seorang ibu atau ayah ya, yang mengasuh, memberikan kasih sayang kepada dirinya. Maka dia melihatkan kamu seperti sosok yang benar-benar dia perlu miliki. Ya, seperti seorang angel, bidadari bak seorang malaikat ya. Baik teman-teman, kita lihatkan ya. Bottom of the deck. I remember the first day we met. Like it was yesterday. Wow. Orang ini masih mengingati ya. Momen hari pertama kamu dengan dia bertemu, melihat mata masing-masing ya. Bersemuka. Like it was yesterday, seperti baru kemarin teman-teman, baru semalam hal ini terjadi. Ini menunjukkan masih ada perasaan rasa cinta. Cuma hubungan ini sedang didiamkan. Baik teman-teman, readingan yang sudah cukup panjang. Saya masih perlu membuka beberapa initial. Skip saja teman-teman ya. Jika kamu merasakan ada bahagian yang terlalu panjang yang perlu di skip ya. Jangan ada yang marah-marah, oh kak, pembacaan yang begitu panjang ya. Kamu boleh skip teman-teman. Bahagian yang kamu tidak mahu dengar ya. Kita lihatkan kepada initial yang hadir dalam pembacaan hari ini. Baik teman-teman, di sini ada huruf K, kilo, huruf G, golf, H, hotel, X, x-ray, O, Oscar, M, Mike, F, foxtrot, E, echo, A, alpha. Saya cuba mengasingkan ya warna-warna yang sama agar dapat dilihat dengan jelas ya. Dan terakhir sekali ada huruf Q. So guys, ini saja initial yang hadir buat bacaan kali ini ya. Kita ada huruf Q, E, K, G, H, X, O, M, F dan A. Baik teman-teman, mungkin ada initial kamu, initial dia. Jikalau tidak ada initial langsung, tidak perlu dipikirkan ya. Yang penting bacaan ini teman-teman secara keseluruhannya. Baiklah teman-teman, saya sangat berharap readingan hari ini ya dapat menjawab soalan kamu. Apakah dia bakal menghubungi kamu nanti ataupun tidak? Teman-teman, sampai di sini dahulu ya untuk readingan kali ini. Jangan lupa untuk mendukung channel ini dengan melalui like, comment, share, subscribe dan nyalakan tombol loceng bagi mendapatkan notifikasi video terbaru saya. Teguhkan kepercayaan dan keimanan kamu and keep spreading the love you guys. Senantiasa bersemangat. God bless you all. Salam sayang dari saya and I will see you guys on my next reading. Bye, take good care.